Reit yw, mis Mehefin wan, sy'n mae pre-season plans yn mynd? Mae'n weddol, dwi wedi cael un dros y llinell rwan, trafod o fe lot. Just yn anodd, ond fel ti'n dweud, da ni'n just yn edrych am chwaraewyr rwan sy'n gwneud ni well. Pedwerydd o'n i gorffen blwyddyn diwetha, so mae'n bwysig da ni gael y pobl iawn i fewn i'r clwb yma a sy'n deall beth da ni angen wneud. Ti eisiau siarad un bach am y person sydd wedi cael ei fewn? Do, Jay Owen, boi lleol, a fi roi debut o a symud o fyny i tîm cyntaf Caer. So dwi'n nabod am flynyddoedd, dwi wedi trio seinio fewn clwbi eraill dwi wedi bod yn. Ond i fi, wneud roi neges beth dwi'n trio roi ar ochr y cae, ar y cae, dim bach fel ei Steve Evans wneud i blwyddyn diwetha. Ond mae hwn yn symud mawr i Jay, mae'n dod catau chwarae rhain pobl mae'n nabod. So mae hwn ddim just yn last ditch story, mae gynnu fo lot o di ddangos pobl yma, dangos pobl eraill sydd wedi rhoi cyfle iddo dros y ddau blwyddyn diwetha falle. Ac dwi'n meddwl wneud profi lot i'r boys ifanc yn dod trwy cae, ond gobeithio wneud rhoi y pwys mawr i ni rwan am dan Ewro blwyddyn nesaf. Ac wrth gwrs, da ni di syniad Ben hefyd o Aberystwyth. So, be beth i ddim dan y Ben? Do, Ben, derfio at y Ben yn chwarae derwydd o'n un o ddau o weithiau blwyddyn diwetha. Mae dim bach fel Joe Fo, mae'n cyflym lawr y llinell, mae'n direct, mae'n chwarae fyny ffrynt a fel rhif 10, so mae'n chwarae lot o llefydd. Mae gynnu fo throwing fawr hefyd, so dyn ni eisiau rhywun fawr i penio fo rwan, ond wnaeth o roi lot o cyflymdar mwy o pace yn ei rhedeg tu ôl i tîmau. So, wnaeth Ben neud y ddar yn mynd i Aberystwyth yn neud y ddar yn nhw yn y ail hanner y flwyddyn. So, dwi'n reit excited i cael o boi ifanc di hefyd, so, wnaeth o roi dipyn bach rhywbeth wahanol iddyn ni. Ac jyst ar ran y pêl-droed, nathon ni chwarae tymor dwytha hiw. Fel nathon ni sôn dechrau y tymor, oedd yn rhywbeth newydd i chdi, yn tîm mwy direct i bod dros y blynyddoedd, a flwyddyn dwytha nathon ni trio chwarae mwy o pêl-droed. Ydy hwnna rhywbeth sy'n cael ymlaen efo tymor nesaf yma chi? Yndi, so mae pawb wedi seinio'n ôl rwan. Fel ti'n dweud, di dod y Jay fewn, dydy Jay ddim yn mynd i gicio bel yn hir, mae'n pêl-droediwr. Wnaeth o roi fatha'r experience yna iddyn ni. Ben Wyn yn wahanol, mae gynnu fod dim bach mwy o pace, dwi'n meddwl un o ddau weithiau neu ddim digon o'r ni rhedeg triol i pobl o bobeth o flaen tîmau, jyst yn mynd y draws, so mae rhaid ni cael rhyw penetration yno. So hwnna mae rhywbeth dyn ni'n gweithio, mae gen i players glyfar fel Daz a Rob, so the Hayes yn ei top, wedyn mae gen i Brad sy'n allan, so mae gen i players sy'n medru wneud o, ond maen nhw'n fwy o chwaraewyr sy'n cael ei draed, so gen i gweithio pre-season rwan, dyn ni'n gwybod nhw'n y gyd yma, so cyntaf ni gael pawb di seinio fian, so mae'n digon hawdd i ni, sortio peth allan a gobeithio bod ni'n llwyddiannus blwyddyn nesaf. A mi oedd o'n rhywbeth, mae ddech chi reis cyn i wneud rha yma i ail sinio pob mor fewn sy'n bosib. Pa waniaeth mae hynna'n wneud i chdi, a be oedd y rheswm sôn fe yw? Mae'n hanfert, mae clwbiau proffesiynnol, fel ti'n gweld, maen nhw gyd yn neud no. Ti'n wedi paratoi, ti'n wedi edrych am un o ddau pre-season, ti'n mynd gael y ffonio pawb, wel dwi wedi gael ei wneud os o ddau flwyddyn arall, dwi'n gael y ffôn i pobl jyst i seinio nôl iddyn ni. Rwan mae pawb di'n neud, dwi jyst yn wedi targedio un o ddau o safleoedd yn ni dod i fewn. Lot lai o gwaith yna, a mae'r tîm gyd yn gwybod mwyn wedi bod efo'i gilydd. Dwi'n meddwl ennill y gêm ola yna ar ei hwnna helpu. Ond ti'n dweud, ond y gyd seinio dros y Ionawr neu gweld faint o dda ni'n neud. Mae'r clwb di just neud gymaint i ffwrdd y cael wan a rhoi y cyfle i seinio players mewn fuan. A just yn proffesiynol y clwb reit i fyny a pobl eisiau dod yma, bod yma. A sôn am y professionalism, fel ti'n gwybod, da ni'n trio gweithio'n galad trol i'r llenni mewn ffordd i codi professionalism y clwb. Mae'r GPS's wedi cyrraedd wan. Faint o waniaeth mae hwnna'n neud? Anferth, ti'n meddwl i fi, mae'n defnyddio nhw i siarad efo'r chwaraewyr. Dyn ni'n gwybod beth byddwn ni maxes nhw, peth fel yna. Lot o'r tîmau'n defnyddio nhw'n barod, ond mae'n jyst rhoi rhywbeth arall i ni fel clwb. Ti'n meddwl, dyn ni'n gweithio galad i galad, eisiau diolch i pobl am wneud hwnna. Mae Pat di helpu ni trio gael un dros y llinell ar clwb. So mae'n jyst yn neud pethau'n haws. Ti'n meddwl, dwi'n dweud i boys, faint maen nhw wedi cyfro, lle maen nhw wedi cyfro. Mae gen i'n stats gynnydd, ond mae hwn jyst o roi rhywbeth arall i ni. Geith y training sessions rwan i teulu ar i wneud dim bach be mae'r players yn cyfro dros pan maen nhw'n chwarae. Yn penderfynu pwy ti'n chwarae erbyn ddo. Ond pethau mwy individualised i'r chwaraewyr, mwy personol i pawb rwan, y training a pethau yna. A gen i, fel ti dweud, gen i monitor os mae pobl yn dod o injury, mae'n ni checio pethau yna, os mae'n cyfro digon o llety dros be maen nhw'n neud yn y cae. So, mae'n just neud popeth yn special yn ni rwan. A wedyn, o'n i'n edrych ar y pre-season fixture list.
A mae yna lot o games yna, ti'n licio lot o games, dweud? Ond dwi'n offi lot o games. Mae'n cyfle i edrych ar pethau. Y pethau wedi gael y players gyd yma, dyn ni'n gwybod fath o siap dyn ni eisiau fynd. Ond mae rhaid ni gael dau siap, plan A, plan B a plan C. So ond eitha rhoi cyfle i wneud hwnna. Mae gen i ddau boys ifanc yn yr academy sydd wedi gwneud yn dda tua'r diwedd y flwyddyn. So mae'n sians i roi gemau iddyn nhw i gweld os maen nhw'n digon dda i dod i fewn i tîm cyntaf hefyd, sef yn bwysig. So dwi'n offi lot o gemau, mae'n sians i gael neud nhw, rhywun byd fatha, mae'n lle gyd ar seiniau ymarfer dechisio, ond mae'n sy'n byd fel chwarae gemau, ac dyna beth dwi'n coelio am. Na fo, ac yn ola, sgyn ti, cos da ni'n mynd i siarad efo chdi stipyn, mae rhywbeth gawn ni trio wneud ymach mwy o dros yr ha a tymor nesaf, ond sgyn ti negas i roed i'r cefnogwyr? Oes, ti'n just diolch am blwyddyn diwetha. Chi'n gael bod yn patient i gael y wins. Dwi'n meddwl nhw wedi dod yn iawn amser da cata i gael y gemau ola dros y llinell, ond ie, just edrych ymlaen i gweld nhw gyd eto. Gobeithio dipyn bach mwy o sŵn eto blwyddyn nesaf, ac gobeithio blwyddyn dipyn bach mwy llwyddiannus cata ac i ffwrdd y cata blwyddyn yma, ond na, edrych ymlaen i gweld chi gyd. Diolch. Diolch fawr.